yuav rov qab tuaj qhia xyeej siab me ntsis lawm, rov qab tuaj qhia rau cov hluas rov qab ua raug ploj raug tuag ua raug su nawb. Ob hnub ntej ces kuv ho qhia ua rau cuab tsav lawm, tseem rov qab tshuav tus dab laug tsis tau qhia, kuv qhia rau cov hluas nawb. Qhov no tes hais no, ua raug tuaj rau kwv koj niam txiv cuaj tsav, viv xyom cuaj tsev ploj tsev tuag tsev puag tsev ntsoog, yog tias xyom cuaj ua neej sau kev pluag xav tsis yeej cuam los vim yog kev neej kev tsav ntiaj tog los yog ntiaj teb yog nqaij qaum teb yog ntshav, ntiaj tog yog tej kev neej qaum peg tej kev tsav, xyom cuaj tas tuaj yeej cuam txog koj niam txiv dab laug. Pom pam ib poj xya ib riam ntawd tuaj zaum nws hauv rooj nyob nws hauv rooj hais nws hauv lus, tuaj nrog nws laug xaus nws laug txoj qab tu no los koj tuaj koj tsis cia li tuaj koj tseem toom txheej toom li toom txiaj toom ntsig, qooj qa mob noj tuaj lawm tsheej tawb tsheej tav, dej cawv tuaj lawm tsheej hub tsheej thaub, nyiaj txiag tuaj tsheej pua tsheej caum, tuaj ntawm tes yog txiaj tuaj nraud qaum yog ntsig, tuaj pab xyom cuaj ntav daj coj ntav quav, hnoov nqa coj nra ntsig, xyom cuaj txawj kij cuaj vej zeej cev, nco koj niam txiv dab laug lub txiaj txhav txiaj ntsig tuaj tsis peg rau lub sam xeem. Xyom cuaj tsis txawj kij cuaj vej zeej cev, ntshai yuav muaj koj niam txiv dab laug lub txiaj txhav txiaj ntsig nruj nruj nroog ua dau xib dau npu yaj tshuj tshawv nraum zoov nraum tsuag los siab tau ntev xwb no lauj niam txiv dab laug lauj. Mas no yog kuv qhia nej lauj no ces peb teb chaws Laiv Rau no ib ncig los no ces nim no peb muaj ntsis laj laj pe li ces peb ua ib tug, peb ua tag cuaj tus los xya tus ko thoob peb mam pe. Ces ua li no xwb yus rov qab mus ua tus tom ntej lawm cov hluas. Thiab nej cov hluas yog tsis nyiam no tes xam nyiam no tes ho caum caum kuv thiab ho nrog nias taub tes thiab, thaum twg kuv ua tawm no nej sawv daws ho tau pom na cov hluas na.